موعظة ونور، فيه شفاء بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى: تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم، إنه كان حليما غفورا. Ikhwani fillah, ayat inor maze Allah tabaraka wa taala añárare e hotá zanai dedde, duniyar maze Allah ye zedún mohluk banaiye, ín beggúne Allar tosbih gore. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض. Asmanor maze, zominor maze zedún mohluk asé, beggúne tosbih gore, beggúne Allar zikir gore, beggúne Allah tabaraka wa taalar tamjid, sana gore, beggúne Allar de asé, hamd wa sanar maze asé. Asman asé, zomin asé, asman ar de zominor maze zedún ciz ókkol asé, zedún mohluk asé, السماوات السبع والأرض وما فيهن, ín beggún, yani, كل ما في الكون من مخلوقات علوية وسفلية، عاقل غير عاقل, beggúne Allar tosbih gore. Etolla buli Allah tabaraka wa taala boyan goijje, وإن من شيء إلا يسبح بحمده. En hono ciz nai, zine Allar tosbih no gore. Beggúne Allar tosbih gore. Fattór óti, gas óti, haiwanat óti, endilla balu óti, doriyar faní óti, الجبال والطيور والحجارة والبحر, ín beggúne Allah tabaraka wa taalar tosbih gore. Tayyib, ín añára no fúni, ín añára no buzí. Allah hoódde, ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Añára tosbih ín no buzí. Allah tabaraka wa taala ye añárare zanai diye, zedún insán zati asé, insán zatiye oinno oinno mokhluke kengori tosbih gorer no gorer, ín no buzé. Kella, fottí mokhluke nizor nizor leheja loiyaré, nizor nizor torika loiyaré, nizor nizor luga loiyaré, nizor nizor báca loiyaré tosbih gore. Ikhwatul iman, Allah tabaraka wa taala añárare yó tosbih goríbolla toufik douk. Zubanore hár woktor maze añára ki rakiyum? Allar zikir loiyaré biza rakiyum. Allah ye hoódde yar bade, إنه كان حليما غفورا. Allah tabaraka wa taala beca beci halim, nizor bandaye zedún guná goribo gorok goi, joldi gori bodola loito no saá Allah tabaraka wa taala. Allah ye fursot de, Allar yad goríbolla, Allar zikir goríbolla, touba goríbolla, istigfar goríbolla, gunáttu ruju óibolla buli. Añár adoror bái boináin, tosbih gorón, Allar zikir gorón, inor maze beca beci faida asé. Hétolla buli Allah tabaraka wa taala duniyar zedún mohluk asé, beggúnore Allah ye tosbih goríbolla buli toufik diye. E hotálla hoó zadde bái, yar agottú hoó giyé, mumin banda hoóde inor kolobor cánti, kolobor itminan, kolobor moza hoçé? Allar zikiror maze, tosbihor maze, ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Yar agottú boyan gorá giyé. Bái, en zubanor maze baiththá baiththá kalimat ókkol añára zodi hoóidde óile Allaré razi gorí fariyum, añárar mortoba baribó Allar hañsé. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé nizor ummotore, beca beci hádis ókkol asé. Ere bútore uggwá hádis Bukharir baáhiri hádis, onorare fori fúnai. كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن. Añár adoror bái boináin, hondilla cúndor boyan añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor sóna. كلمتان خفيفتان على اللسان, duwá kalima zubanor maze beca beci fatol. ثقيلتان في الميزان, yaumal qiyama Allah ye mafibo de héçe beca beci boro óibo. حبيبتان إلى الرحمن, Allah tabaraka wa taala beci fosón gore. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Ikhwani wa ahbabi al-kiram, añár báiyain boinain ól, dine raite añára ibá forat tái no fari, zubanor maze hámica rakí no fari. Añára zubanor maze hámica rakí fari de óile, ó báiyain, añáralla hodún ajor sówab falla. Yar bade areggwá hádis asé, manúic, maincór loi areggwá mesal eriya, ziyata adde mora loi mesal. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكره كمثل الحي والميت. Hodún mora asé, ziyata ói bade yó. Manúic hodún ziyata táki bade yó mora, morar dilla, kiyólla zubanor maze honó zikir nái. Zar zubanor mazé zikir asé, manúic íba ziyata asé diya. Zikir sára íba morar dóilla honó faida sára. E hotálla, ikhwani fillah, cóitanottún basíbolla, Allar nosorot modot faibolla, borkotor mazé tákibolla, kúcir mazé tákibolla, Allar rahmotor mazé tákibolla, añára hár októr mazé Allar zikir zubanor mazé rakíyum. Honókkán zagar mazé Allar zikir ódde óile duñri de yíanor mazé boiccúm boi. Kiyólla yíanor mazé Allar rahmotor malaika asé. ما اجتمع قوم يذكرون الله إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله فيمن عنده. Ikhwani fillah, bála manúic ókkol, zikiror hotá fúnile, waz nosiyot fúnile, Kuranor hotá fúnile, duñri zaiyóre yíanor mazé boiyói. Duñri zaiyóre mucáraka gorér goi, kiyólla íbattún zana asé, Allar rahmot eçé asé de yían. Allah tabaraka wa taala rahmotor fírista malaika di feçá de yían. Allar hañsé e zikir azkaror mazé boiyé de ítara zikir de yían. Ó báiyain, zikiror mazé tákile, istigfaror mazé tákile, manúic ókkolor borkot nofúra, manúic ókkolor kúci nofúra, mal doulot bebsar mazé, tijarotor mazé borkot nofúra, rizik nofúra, ket kolar mazé gula kala, iín nofúra. Allah iín hoiyé de, فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. Allah tabaraka wa taala Surat Nuh mazé zanai diyé, yar agottú hoó ki, báiyain, guná maf soódde óile, modot soódde óile, foincén soódde óile, zor barica soódde óile, gula gala soódde óile, istigfaror mazé hár októr mazé tákiyum. Ó báiyain, ar hodún manúic hámica zikiror mazé táke, istigfaror mazé táke, nize yó ar zonor hañsé iín foóñsai foóñsai táke. Manúic iín ene manúic buli mone nogoijjó. Iín Allar toufik ola manúic. Allaye zaré toufik diyé, manúic íbaye fare de. Allaye zaré toufik diyé, manúic íbar kolbor mazé Allar zikir, Allar muhábbot, nobir muhábbot, nobir uore solat o durud, iín hámica gorát táke, forát táke, ar zonoré foóñsat táke. Subhanallah. Ikhwani, من يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. Eilla hodún manúic asé. Soóna, koumor bútore hodún manúic, honíke thiañ dedde no, foicá dedde no, manúic ine dine raite Allar hotábattar ókkol hoór, gurubor mazé, social mediar mazé foóñsar. Bout manúic ókkole hín dekíle mogor noóile mikká lamai de, noóile ór mikká dade tulí de, ar noóile gele buzái fele, ó báiyain, íinoré onora eckára nogoijjó, íinoré tecera nogoijjó, íinoré hékarot nogoijjó, íinoré emmikká ór mikká duñrai de buzái nofelaiyó. Iín hér tuáñr hañsé foóñsedde. Tuñí uggúa héndilla bála manúic zikir goróya, héndilla bála zikir ar zonoré foóñsaiya bonibálla kucíc goró. Ítarar fuañre boiyónor mazé faida, ítarar hotá fúnor mazé faida, ítarar fuañre tákile faida. Daiman ki bonibá de, الدال على الخير كفاعله. Bála hamor zikir azkar gorá de óiya, ar zonoré bála hotá foóñsaiya bonibálla kucíc goríba. Allah tabaraka wa taalar zedún mokoluk asé, beggúne tosbí gorér, tuñí kiyólla gali gorí tákita? Fattór óiti, doriyar faní óiti, mas óiti, fiáñra óiti, haiwanat óiti zedún asé, iín beggún Allar zikir gorér, tosbí gorér buli ayate hoór. Tuñí kiyólla galir mazé fori tákita? Tuñí kiyólla nogoittá? Tuñí ki mokoluk inottún cúñço óiyo de né? E hotálla buli Allattú dua goríyum de hámica, اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. E dua ibá nocúçiyo zubanottú, اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Yián zubanottú ebbe nocúçiba, ó báiyain, ó bóinain ól, اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Hár woktór mazé zubanor mazé ibá rakíba. Allaye zaré toufik diyé, íbaye fare de. Allaye zaré toufik diyé, íbaye fare de. Allattú toufik magiba. Allaye beggúnoré toufik douk. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.